To są luziki, arbuziki. Dobra, czyli co? Bierzemy Oziona, nie? Wiadomo. Znaczy Cyndaquila, wiadomo. Dobra, tak to zrobię. Ale tu mogę wam muzykę puścić. Więc wam puszczę muzyczkę, moi drodzy. No, mam nadzieję, że słychać. A jak to... No, to Liquid Crystal tylko muszę zmienić na tym. Sekundkę, zmienię na Twitchu Liquid Crystal. Mm. Mm. Bo na to już jestem przygotowany. To jest Innofoyer i oki. Tam somki, ale dobra, tu muszę zmienić, bo tylko na Twitchu muszę zmienić kategorię. Liquid Crystal. A mam Pokémon Crystal. Nie tu. Pokémon. No i jest, dobra, jest zrobione. Jedziemy, bo i Shanti siemka, cześć. Jak coś, to ja mogę pomóc przy następnym razie odpalenia Pokémon. No dobrze, ale nie, no zaczynamy, dobra, to najwyżej się wcześniej z wami skonsultuję. To jest oczywiście kontynuacja, jedziemy nowa gra. Tu spróbuję, teraz tak, dzisiaj zagrałem normalnie na łogień, tak? Tak zrobimy. Ale mi się przez ten tydzień spróbuję jakoś to zrobić, żeby to działały tak chociaż nie wiem jak. Żeby były smoki, żebym miał przynajmniej Dratini jednego, nie? Żebym jednak wcale nic nie straciłem? No oczywiście, że nie, no bo co? Dobra, ja... gdzie jest Y? Ale mi to teraz zapylo. Ja muszę się znowu na sterowanie przerzucić. I... Off. No Jakimowa zostawimy, co? Bo to wiecie. Dobrze, jest Jakimow. Ale tu godzina można zmieniać, nie? Dobra, i jedziemy, jesteśmy Jakimowem. Dobra, tak, jedziemy, jazda. Matko, właśnie z psem wróciłem, normalnie mózg smażony na tym skwarze. Nie, nie forfitery, nie! Przepraszam. Jak Cyndaquila nazwiemy? Bo to jest Foyer Jeżo, Jeżo Foyer. Jak Cyndaquila nazwiemy? Moi drodzy, proszę napiszcie na czacie Marek. A może nie Marek? Po prostu Marek, no i tak. Jeżów, aha, no tak. Trzeba jakieś te, no. Ludzkie te. Tymi się z tymi radzieckimi, no właśnie, to właśnie to samo. Jeżów. Były jakieś języki, jeżyki w bajkach? No, był. No w Kreciku miałeś tego jeża. Mam takiego mema super z Krecikiem, ale... No wyślę na Discordzie, bo tutaj nie mogę. Sonic. Albo Sanik. I Ezow, o! Jezow na mnie wygrał. Jezy. O. Jezow. SV. Dobra. On miał jeż po prostu. No chyba ja, no. A jeszcze Kreciki, no był Sonic, był jeżem.
No dobra, to jedziemy, no jedziemy, durś. Tu pokażę wam walkę, bo to trochę inna grafika i tak dalej. Jerzy brzmi jak coś z gangu Biedronki. Dokładnie, jest Jeżów i Sraków. To będzie następne. Ale patrzcie, patrzcie jakie tu są wysokie już levele, to jest 4 PJ te. Wiecie, ja zaraz koipna, patrzcie to. Koipna. Nie, damy rada, jademy durś. O! Biskoter, dziękuję bardzo. Dziękuję za 3 dyszki. Pozdrawiasz czat i generała Jeżowa. Spasieba, moją kamrat. Dobra, ta mapa zdobędziemy. Dobra, ja to przyspiesza, bo tutaj nic ciekawego nie ma. Mamy mapa. Trzeba tego Jeżowa, wiem, ale trzeba Jeżowa trochę... Trzeba Jeżowa trochę na ten, nie? Nafutrować, bo... Padniemy, bo następny, najbliższy ten, albo Hondum to może być. Można zmieniać, nie? Można zmieniać. Ale gdzie był Hondum? Hondum był dopiero przy Violet City, nie? Rozumiem, że po prostu lecimy z ograniczeniem typu bez żadnego nuzlocka, etc. No jedziemy z ograniczeniami, że są ino smoki i łogień. Łaski gołąb. Takie to są ograniczenia. Znaczy moje umysłowe też w to wchodzi, ale wiecie, to... Patrz jaki Widle szpetny. Jakby był program do montażu, to by mu takie zbliżenie na web zrobił. Ale Wishimur, słuchajcie, bo też są z trzeciej generacji. To nie tylko jest do drugiej generacji. O Jerunas, nie. Więc tutaj więcej tych logistów będziemy mogli Tutaj nie mamy tylko drugiej generacji, moi drodzy. Więc wiecie. Będzie ciekawiej. Dobra, Jeżowa zrobimy na dyszka. I co będziemy ciś? To wiem, że z pozoru to nie jest, nie wydaje się. Kurka, flag. Nie zdążę, nie zdążyłem, dobra. Nie mogę z pająkami się prać. Bo mnie, nie, pająki uciekamy, wodne i pająki uciekamy. Tak na razie. Dobra, ten tu fanzoli. No Caterpillar za ładny nie był, no to co ja ci poradzę, no. A może on był po prostu po operacji, bo potem, że go auto trochę popiściło, no skąd wiesz? Fajnie to tak oceniać, co? Fajnie, nie? Ja wiem, że fajnie, bo to... Może on ma na imię Przemek, skąd wiesz? Skąd wiesz? Dobra, teraz ten nas zaczepi, ale u nas dużo później to jest zaczepia, to jest... Jest na 6. Dobra, jedziemy forfitra. Ale fajnie, bo Syndokid, znaczy tyfuzując się potem Thunder Punch mnie może nauczyć. Żeby tylko chodu miał ładny puszczek. Przepraszam na ziewanie. Ale dzisiaj to było tyle miałem roboty, że... Tyle gadać. Trochę zmęczenie wchodzi. Dobra, ale o 20:30 po karaoke odpadę. Więc warto zostać, moi drodzy, jak najdłużej na stream. Jak nazwiemy rywala? Napiszcie jak nazwiemy rywala. Bo to był Jakimow. A kto był... Nie, bo Jakimow to był jeden z pracowników Czarnobyla. Jeżeli się nie mylę. Mogę się mylić. Dawajcie jakiegoś rywala dla niego. Kłodowska Kiri. Ja jest durny. Dobra. Ej, masakra motylków nam... byśmy teraz godzinki pod... O, runa, no to wiesz, może oni... Dobrze, to było japońskie, to były motylki i chciałem to zrobić. Hichikara. Gurbaczów. Teraz do lidówki, kurde, szybko próbuję pisać, ale to nie musisz szybko próbować pisać. Spróbuj wolno, to też działa. Gurbaczow, a co jeszcze jest oprócz Gurbaczowa? Czekaj. Akimow, nie, czekaj, coś... No właśnie, Akimow, patrz! Akimow, tu chodzi o... Tu chodzi o skup katalizatorów Jarka Jakimowicza.
No to jeżeli masz katalizatory, no to największym wrogiem katalizatorów są pioruńskie kradzieje, czyli powinien się nazywać kadabra. Może Wania, Wania. Bo Tamara, nie, bo ja już taki, jak ja bym tu głupotę teraz opowiadał, to by mnie zbanowali 4 razy. Na Discordzie wam oczywiście to powiem, ale tutaj nie. Dzisiaj nie będzie niestety afteru po flekach, bo będzie to mecz. Też chcę maragdowe wam zrobić. No i chcę w końcu Hugo! Dobra, Akimov mi się spodobał od Hazard. Paweł, jednak, no, bo był tam taki Paweł. Nie no, Akimowa damy Aki. Akimow. O jest, dobra. Jedziemy. Ja jestem ciekaw, jak we czwartek przejdę Need for Speed Most Wanted tym, bez tego auta, bo... O, Jezus. O, okej, ty mnie ten... Hejce! Aha, muszę iść do Muter jeszcze. Muter, co tam ważysz? Twojego starego, więc, bo mnie wnerwił. No i gitara. Dobra, idziemy. O, teraz mam szczypki do furgonu. No. Nie chcę. Pierońskie stury, no to musimy walić. To musimy w nich walić, bo to... Zrobimy taką akcję walenie w szczura. Myślę, że się nie przyjmie wśród młodzieży. Akcja walenia. Ale krzywy pysk. No ja, inne się za wiadro nie bier. Zapewne póki tymi waleniami i innym wyrobem. Dokładnie. Dobra, jadymy. No nie, poli. No nie, no ale tu już nic nie chycimy. Ja go nie wyciąłem na ryk... Kurde. Rektuję go na 10. Sorry, ale wiem, że to są wyższe levele, a ja się boję. Dobra, pająk jest to jeden może być. Caterpillar jest szpetny jak... Jak wela mojej umy. Pozdrawiam. Nie no, może szpetno, to trzeba powiedzieć. Aby widzicie się tą śmieciarką ostatnio, co tam miała... Co? Aby widzicie się tą śmieciarką... Nie było. No nie, Ralc tu jest nawet. Czemu go nie chyciłem? Bo mamy zasady. Nie, mamy bez wydawania kasy. W tym. Bo śmieciarki się nie udało zainstalować. Ale jest bez wydawania kasy, więc jest świetna zabawa, polecam. Ale Toon Carter będzie oczywiście. Będzie kontynuacja od Tona von Almhive. Więc to też polecam. Bez kupowania, to jest w ogóle bez kupowania czegokolwiek. Ale złośliwa śmieciarka. No fest, ja mówię, no kurde, ale ją wyciepna na hasior, nie? Dobra, jademy. No, toreśmy pojechali. Michael mnie rozwalił te. Udało mi się tym razem dokładnie. No, Tunkar. Polecam, zapraszam, bo jest fajna gierka. Nie no, ja tu będę musiał... Runa, to wiecie co, ja będę robił tak, że... To... Właśnie, tutaj jest coś takiego... Level cap? Fast. Ale ta muzyczka mi się z Wilią kojarzy. Tak a propos. Dobra, damy na 11, żeby mnie to mnie... O, teraz bych kłeknął, jest na 1 HP. Możemy zrobić sobie ten wyścig, powtarzać, aż nie zdobędziesz tego auta od rywala tym pioruńskim NFC. No można, ale już jest po ptokach. Jacek już jest po ptokach, że tak powiem, jeśli chodzi o tamto. Więc muszę kombinować, muszę dać rada. To już moje umiejętności. Najwyżej by tak go blokował po prostu, albo nie wiem. Ja coś wymyślę. Ja tak jest kreatywny. Ja jestem kreatywny zawodnik, jak wieczorek. A te stury nas niszczy. No, stury nas niszczy te.
Na 8 levelu te. Fajnie, nie? A, ja widzę, że to będzie taki długi run, jeszcze raz spróbujemy. Nie będziemy mieli hajsu, trudno. Dobra, powodzenia w Need for Speedzie. Dziękuję bardzo. To mnie obchodzi aplikacja Rossmann.pl. Wypadł mi z tym. A, masz jeszcze jednego. Widla. Poison Stigma 100%. Tak jest! Zawsze cię trafi. Ja za to świetną zabawę, moi jadymy. No nie no, Ember potrzebujemy. Nie, tu też szczerze, tu nie potrzebujemy wyleweli, tylko Ember po prostu. Po lekku, po lekku, lekko. To nie jest tak źle. No jakby no smoke screena to by nic nie dało, bo Poison Stigma 100. Ale że brak tego głupiego Embera. No widzisz, nawet żeś mnie uprzedziła, a nie przeczyta jak może. Widzisz, my się już telepatycznie już zgodamy, nie? No, że Dominik już mi telepatycznie wysyła te zdjęcia. Ech, nie zapomnę tych wieczorów. No, dobra. Teraz tak, jedziemy, mamy Ember. Wiem, że tak szybko, że tu cisnę, ale jedziemy z nim. No, proszę państwa, one hitman, tak jest. One man, one jar. Nie, sorry, to nie to. Tobie też, ale Dominik nielojalny. Ultra ball, o super. Jak to? Aha, jeszcze z Zanem właśnie, bo tu już są jeszcze dodatkowe rzeczy, słuchajcie. Bo to nie jest takie normalne, to jest Liquid Crystal, to nie jest normalne, więc to nie będzie takie samo jak Crystal. Będą nas jakieś pieruny zaczepiały. O, i przed tutaj jest Max, to zmienia wszystko. Okej, potiony, zbieramy. I w końcu jak to jest coś ciemno, to ci widać. Dubat. O, Moonstone. To nic nie zdobędę ognistego, nie? Ale ja wiem, że tu się tak szło. Aj, bo tu był bal, tam był bal, ale trudno, no dobrze, wracamy. Dobra, jesteśmy już na placu, cisnymy. Chyba i jedziemy z nimi, bo musimy, wiecie, musimy go trochę na quillawę zrobić. Pierony zaczepiające dziś. No i dokładnie, no. To jest baja, to jest dla dzieci. O, no co? O nie. Leżę. Nie! A, żyje, patrz! Ale ze mnie kot. To nie mój jaszczura, no nie mogę. Czemu jest taki kot, żeby mu ukradł, ale nie będziemy, co, to będziemy, to chcemy, czekajcie, chcemy kraść im te Pokemony? Bo jak tak? Właśnie, czekajcie, kukniemy się. Nie, tutaj... Może z jajca się ognistego wykluje w Golden Rod. No dobra, no może to właśnie, no dobry pomysł. A tu mogę się wymienić, tak? No, bez Perodza Onyxa, nie? Co to był? Lecimy. A tutaj były ogniste. Ogniste, siarczyste.
były chyba ogniste, nie? Hondum był chyba ognisty. Mogę zmienić zegar. Ja to zapiszę. Czekajcie. Zresetuję. Nie mogę zmienić zegara jak odpalam. Trudno. Szukamy czy jest tu jakiś ognisty. Na razie same ptoki. Ja nie wiem czy tu Honduma nie można było w nocy złapać. Wieci ci bardziej. To chyba nie. Runa się haja tu na placu zrobiła. No dobra, to nic, no idziemy, nie? Cisnemy. Ja tak powiem, że ta wieża Sprout Tower lepiej, lepiej wygląda w normalnym krysztalu. I lepszy taki klimat myślę, że jest lepszy. Nie tylko godą o soundtracku. Jakoś tak. Tutaj jest jakieś szaro-burę, tak za jasno. Dobra, napalimy roślinki. Kwiatki to nasz raj. Kwiatki to nasze życie. Nie, on to trochę niżej godą. No, ale dzisiaj znowu mnie gardło boli pieruna. Dzisiaj znowu mnie tyle godania w robocie, że już no, się ta... A potiony się przydadzą. O, zaraz się uważa w tej izbie pieruna. Hajcung tu jest niemiłosierny. Dobra, tu jest ten, no nara. Jademy z nim. Pamiętam, że on miał inne jeszcze Pokémon, oprócz tylko bez Sproutów. 11. Dobra, nie, jest kit. 11 było Emberów, ale dobra, jedziemy. Wiecie, na razie tutaj ja wam przyspiesza to, bo wiecie, nie chcemy tego też wyzwania robić 30 lot. A to będzie trudne, no patrz. To będzie trudne wyzwanie. Pochytałoby się tutaj Pokémony jest. Dobra, idziemy do tego, nie? Idziemy do lidera, no co? A tu też było Corno, nie? W normalnym krystalu, a tu jest tak jakby oni w lufcie właśnie byli. Kompletnie inna gra, tak szczerze mówiąc. Tak, ona inaczej wygląda, inaczej to całkowicie wygląda, nie? Co to się robi? Będzie ciekawe, będzie o panie całe Jota w jednym jeżym, to trochę smutno. Nie będzie, no bo będzie jeszcze Growlite, Hyca, jeszcze chycimy Honduma, na pewno. A, on tu miał Moonslap, to leżymy. Albo nie, bo mam Tuna. A, nie musiałem tego Potiona brać, ale trudno. Dobra, teraz jajo dostaniemy. Bajo, jajo, bajo, jajo. Jeżeli ktoś jest inowrocławski, to pozdrawiam. No dobra, to cisnąłem. Mam pierwszą odznaka. Jaki mu pierwszą odznaka? Ale po leku będą inne Pokemony. Ja będę szukał tych. Będę szukał tych poksów. No następne będzie łatwe oczywiście. Lider, bo to będzie Bugsy. Szukamy, na razie wiecie, bo... O, Pineko, tak. Bo ja chodzę i kukam właśnie na ognisty tutaj. W Wetrowsku. Jak nie znajdę, to cisnemy dalej, nie? Widzę, to na 17 wygląda tylko trochę mniej dziwnie niż na 14. Nie, tam był na 12. Tam był na 12 chyba. Nie, co ja fanzole, na 9. Pidgeotto tam był na 9 Shanti w oryginalnym. Pytanie, możesz zmienić tego Embera na pierwsze miejsce, żebyś musiał przykrywać, a ja wiedziałem. Bo nie pamiętam na jakim kneflu się to zmieniało. A, wiem, dobra. Wiem, już sobie przypomniałem.
Tak, już wiem, super. Ale ja jestem przyzwyczajony, no dobra, jestem przyzwyczajony. No dobra, dobra, będzie szybciej. Teraz muszę się odzwyczaić od przeklikiwania. Kurde, byłem tak blisko Nidoranem też przejścia pokerołka. Ej. Pokażę wam jak to robię. Oczywiście będzie filmik, jeżeli mi się uda zrobić te wyzwanie. Leżę i kwiczę. Muszę wodnych unikać. Panie, dopiero jak się kapnął po tym, nie? Panie, jak się po godzinie streama kapnął się, że jednak wodnych na ogniste trzeba unikać. To miałem nadzieję, nie? Teraz odruchem będzie przeklikiwać, no. Nie, tam nie idziemy, to knoda, nie idziemy tam. No patrz, i to zrobiłem! Patrz, i to zrobiłem! I musiała! That's the ball, dobra. Nie mamy fojera. O! Apium. A, teraz mamy ta. Teraz będzie jeszcze jaskinia. Nie przeklikuj. Wiedźmy, że kazałem ci telepatycznie. Ładnie, słuchaj. Miał taki sipa trzeba kupić. Czyli w polsku to je pelka i zmiotka. Nieprawda, torowanie jest Dominik zawsze. A to znowu ten Zan mnie... A nie, mnie wyprzedził się, że chce brać. No i chciałem właśnie powiedzieć, że chcemy go ominąć i się nie da. Nie da się, patrzcie. O jest. O jest. Dobra, ale Ember, dobra, dała radę. Musimy tu unikać trenerów. Ale zbierać te bale. To się śmieje. Relic Ars Pandile. Czekaj, ciekawa potiona mamy. Nie, on ma slowpoka. Spróbuję go jakoś tak zrobić. Dobra, udało się go pokonać, cieszę się. Swift, ale o Swift się uczy normalnie. Jakie to Pokemony mamy? To my, może być jakiś ognisty. Wątpię, ale połazimy chwilę. I na następny stream już będę miał Dratiniego, którego też tutaj odpalę, wiecie? Papa. Powiem, to będzie bardziej Pokémon Bieda Edition, nie? Bo ja tu tyle razy już Józef Koip to chyba zejść z 5 razy w tej grze. Może być licznik śmierci, polecam. Bo widzę, że tu Fez nie idzie, a ja muszę tego pioruna... No nie uminiesz go. Amberem można go normalnie. Quick Attack. O, Quick Attack się przyda za Clear. Bliżej mi będzie do... Nie gadaj, że ja mam walczyć z nim. Co? This can't want anyone in the... Tak. Nie zdążę 20. Patrzcie, ale jak to spartoli, on mi koipnie. No teraz to już na pewno. No. No i kiedy kasę tracisz? Ile? Zobaczymy ile ma kasy ten, jaki mów. Nie no, jeszcze nie, dobra, ma kasę. Mik zawsze chyba śmierci liczył, gdzie on jest taki potrzebny. No właśnie, Kajo nie. Ja się pytam, Kaje ten synek. I Wasior. To są moi ulubieni hochsztaplerzy. Chyba nie, a tu... Dobra, ja go pokonam luz, ale to jest Kajon, no.
Something jaki mógł. Ale co ja mam ci zrobić? I lost my pocket doll. A, w tym, on... w cave'ie. Jaka ta bala? Tu będzie ta bala. Ja, tu jest. Wracamy. Chcieliśmy bala chycić. Dzwońcie po niego, gdzie jest Wasior. Dokładnie. Czemu masz fioletowy jego nick? I Skoter, patrz, niby już go woła, ale wiesz. Dobra, tu się leczymy. Idziemy do niego. Nie no, musimy jakieś ognistego chycić. To gańba trochę. Ino ognisty i smoczy. Tu będzie jakiś ognie piekielne, pieruńskie. Ale przynajmniej będziemy mieli Jezowa. Będziemy mieli Jezowa silnego, to jest super potion. Łozarmię, leżę. Ha! Piknie, no wypadałoby się jeszcze jeden Pokémon, ale no nie mamy nic tego. Na razie. Cierpliwie czekamy. Taki Magmar by się przydał, co? O, taki Magmar było. Bartok, wróciłeś, super, siemano. Nie wiem, czemu. Też kiedyś w parku zgubiłem zabawkę, skąd rozumiem tego dzieciaka, ale Fred ci wtedy znalazł przecież. Przydał ci batona, dokładnie. Taki śliczny był pluszowy granatowy konik z drewną grzywą. A, z tym balonem to już dość ma pęk zaraz po tym, jak się odwrócił. Dokładnie. Dobra, leżą. Mamy to zrobione. No to co, idziemy do drugiego, no idziemy do drugiego. Ja, tam był ten Zion, co on tam robił? Co ty tu robisz, chłopie? A, pieremy się z nim. To jest dobry pomysł? Oczywiście, że nie, bo dostanę w cirę, jak nie wiem. Udało się, mamy kasa. Udało się pokonać ledwo, ale udało się. Bo królikowi sprzedałem, sam go bombował, a on tego użył jakiegoś ruskiego helu. Najpierw dobrze, że te ksywy nadają się w grze. Dokładnie, jasne, wcale nie sugeruję twoimi propozycjami. Żaden nie sugerował. O, tu jest bug, patrzcie. Bo to jest przecież Gym bug, więc musi być bug. Nie, już kończmy z tymi żartami, bo to jest po prostu... Nie, ja wyjdę. 24 powinien pokonać chyba ich wszystkich. Level. Ino ogniste. Ja nic nie pisałem takiego jak ten. Dawaj, Bugsy. O, Bedrilla to mu dodali. A nie, on miał? Nie, on nie miał Bedrilla, miał Kakunę. No i gitara, mamy drugą oznakę. Proszę państwa, mamy drugą oznakę. Jej! Więc po lekku. Dobra, słuchajcie, teraz tak, mam pytanie do was, moi drodzy. Bo nie chcę znowu jednym Pokemonem przejść całą grę. Ale nie przejdę, bo to jest za trudne na pewno. Więc zrobimy tak. Czy gramy jeszcze dalej do wpół do 9? Albo to zapiszemy. Ja sobie znajdę jeszcze jednego Dratiniego Hyca w międzyczasie tutaj. I może jakiegoś ognistego, żeby nie było tylko jednym Pokemonem. A teraz zagramy w Pokerogue. Czy gramy do wpół do na tym? Proszę, napiszcie tutaj na czacie, moi drodzy.
Tutaj są jakieś Pokemony, jeszcze poszukam. Tutaj jakieś może będzie... Anty nie pisałem, że... No i właśnie to jest tak, cisnemy dalej moim zdaniem. Poker Oak dalej. No dobra, to są dwa dalej. Dobra, no to jedziemy dalej do wpół do, potem będzie Poker Oak. No i właśnie dlatego nie przechodzimy dalej. No i co ja mam zrobić? Dobra, nie udało się go pokonać. Ale to by byłoby taka piękna rakieta, tęsknię za tymi remisami. No ja tęsknię za tym, że no ja go nie pokonam, jak u mnie Dick, no to jest... Pa! Nie no, nie, Growlite'a nie chycę tu. Tu się jeszcze da jakiegoś ognistego Pokemona chycić. Się tak zastanawiam. Biorę, ale mnie szłapy bolą. Ja lubię jak Fred się nachyla nad tym mikrofonem. Taki głośny, głęboki głos. Myślę, że bardzo. Na pewno. No i muszę to Hugo nagrać. A i będzie im jeszcze laurkę. Jeszcze muszę zrobić laurkę na rocznicę. Będzie filmik na rocznicę kanału. I laurkę. To zrobić jeszcze. Pewno. Nie, no ja tego nie przejdę. O, ale jajo, baje jajo. Czyżby to gepi? A jednak. Kto się spodziewał? Pod drzwiami wszystkich. Pod drzwiami wszystkich na słuchawkach. Nie. No. Więc polecam bardzo serdecznie. Bierzemy go, kogo. Tak, pozdrawiamy. Ale popierona, że mamy inną ognistę brać. Naprawdę uważasz, że Togepi jest dobry do naszego teamu? Ja myślę, że teamowie bardzo niebezpieczny. Bardzo się starałeś, lecz bardzo się starałeś, lecz z gry... Czy ja się śmieję w połowie, czekaj. Graj, a nie tak smród w geciach przesmnę. Co ty tu fanzolisz, co to jest? Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Hehehe. No ale ja tego nie przejdę tak, ja muszę mieć smoka jednego. Walniemy smoka. Zapomniałem go wyciepnąć. Nie no, ja to kasa i na trata, to jest bez sensu, słuchajcie. Nie wiem, jest jeden ognisty. No to nie no, to jeżeli chcemy dać grać dalej, no to ja muszę wziąć i tego. No i muszę go nie? Na wyższy level zrobić. Ale nie wiem, czy chcecie oglądać po prostu. Wiecie, bo ja wolę, żebyście, wiecie, chcemy przełazić to, a nie oglądać jak ja grinduję to. Bo to chyba nie o to chodzi, więc ja wolę, wiecie, Poker Rogue wam pokazać. Gdzie tam za gromy pokażę wam taktyka, jak ja w to grom. Wybierzecie Pokemony, jakie następne dajemy. Wiecie, jak coś to możemy do tego wrócić, jeżeli Poker Rogue się spartoli, bo jest duże prawdopodobieństwo na to. Kurde, patrzcie, jest Herakros. Ja muszę go, a nie mogę go chycić. O, pip. No i takie no co, no i co, będziemy tak możemy sobie poklachać te, wiecie. No albo quiz śląski, nie? W międzyczasie ja mogę tutaj grindować i wam quiz śląski walnąć po prostu.
No i dziękuję za serduszko, ale nie wiem do czego się odnosisz. Bardzo serdecznie. A. Tak tu. Ja już sama nie pamiętam. Aha, no to dziękuję bardzo. I tak bardzo dziękuję. Dobra, teraz podejdziemy do Akimowa. Podamy go na 26. Wątpię, że to coś da. No to jedziemy zaraz po Kerouga po prostu. Będziemy ciś. No co, no. Początek jest. O, Tylo jest. Bo to chyba trzecie generacje też są. Super. Mam Alzheimera w rodzinie, czy to moja pora? Nie pamiętam. Ja to sobie tu zapiszę. Tak to zrobimy. W naszym wieku shanty to już tylko wakacje nad morzem, żeby się do piachu przyzwyczaić. To nie, proszę pana. Tak nie pójdzie. No Dick, nie. Nie, proszę państwa, zrobimy tak. Ja to zostawię. Tak. Tak. Pojechałem nad morze, no. Dobra, to co, jedziemy z tym. I jak już wiecie. Dobra, teraz tak. To pokażę wam jeszcze jakie Pokemony fajne chyciłem. To mam Shiny, te niebieskie to żeście widzieli, ale no w jedynce tu się nie zmieniło za dużo, muszę tylko Mr. Mina chycić. Zaptosa, Dratini właśnie i Mewtwo, resztę mam. 3 starterami przeszedłem już to. Najtrudniej powiem wam, że było, to też oczywiście byłem na filmie na YouTubie, czyli było właśnie mieć Squirtla. Bo no Charizard jest OP, rozwala wszystkich. No, Venozar usypia. Przepraszam, muszę jeszcze jedną rzecz zmienić. Na Twitchu muszę zmienić kategorię. Przepraszam bardzo was. Nie? Teraz tak. Będzie. Muszę zmienić, moi drodzy. Kerołk. Gotowe. I dobra, i jedziemy. Już jest. Już. Macie. Cyk. Proszę bardzo. Więc to było więc najtrudniej było tym piorunem, ale git. Caterpie prawie bym miałem, tym Butterfree miałem prawie. Rotatom też ostatnio właśnie cisłem. Ekasem się udało, oczywiście Pikachu. Wiadomo, Parasem to było jedno z pierwszych. Vulpixem, czyli Ninetales,em. Abrą trzeba będzie jeszcze zrobić Poliwakiem, Mankajem. O, a jak chcecie nie mieć problemów z Eternausem, to weźcie właśnie Xernasa, czyli jakiegoś Fery i jego. On jest odporny fez na ataki od ostatniego bossa gry. Anihilape'a, oczywiście jak macie Anihilape'a. Koffing też przeszedł, nawet Shiny Raihan tego nie przeszedłem. Electabuzz tam przeszedł. Więc tak. I teraz tak, jak ja to szpilam ogólnie, że tak szybko mi to wszystko wyłazi. A, mamy jeszcze takie super shiny, właśnie są niebieskie shiny i normalne shiny. Bo ktoś mi nie wierzył. Lugię oczywiście mamy. Raikou mi się ostatnio wykluł, więc się bardzo cieszyłem. Więc tutaj też elegancko. Teraz tak, jeszcze pokażę wam. Mam Latio. No i słuchajcie, Latiasem przeszedłem. O, Latiosa też mam, więc udało się chycić, bo kiedyś nie umiałem go chycić, a ja go chycił za pierwszym. Groudon mi się zrobił. Wykluł z jajka, więc mamy to. Absola ostatnio mamy, oczywiście mamy shiny tego Ludiska. Dobra, co tu jeszcze z tych? Dialgię mamy. Mamy Dialgię, też mi się z jajka wykluło, więc jak coś to możemy też jego oczywiście spróbować.
Moi drodzy. Teraz tak, kogo ciekawego? Tutaj shiny ten, to go już widzieliście. Jakąś mela mamy. Kogo my tu jeszcze? A, no tym kretem przeszedłem też. Teraz tak, no Xerna to jest podstawa, ale też mamy Eventala. Vulcaniona mamy Floretę de Mar. O! Shiny te klucze się zrobiły. Ciekawe, czy jest Origin Dialga. No, też jest ich ciekawy. Nim przyszedłeś też. Nie wiem po co, nie wiem jak. Na co to komu. Nim też nie wiem jak. Wy się czasami nie pytajcie. O, mamy Stala Sraka. Też mamy Katanę. No i mamy Czarnego Stura, wiadomo. Tutaj nic, w tej generacji ciekawego nie ma. Tu mamy tego Kunia, Zourę, mamy Yamaska, ale Shiny też mam Yamaska. Więc po leku Duraldonem też zech przeszedł. Teraz tylko taki pokaz co mamy. No tego oczywiście to żeście widzieli, Ranking Bolta, mamy też Pecharunta. A, no jest Shiny Wuchen. Shiny Wuchena, więc możecie, mamy, Sandy Shock, Cedar Winga, czyli te paradoksy też parę mam. Nie, że ja specjalnie chytam, tylko oczywiście z jajka się tylko mogą wykluć z tego, co pamiętam. No i tak, dobra, i teraz tak. Jeżeli mamy zrobić, kontynuować ten challenge. A, mam shiny, właśnie tego mam na. Kontynuować challenge, to oczywiście bierzemy jego. Zajmuje mi tylko 4 sloty, bo zredukowałem wszystko, co się da na nim. I teraz tak, kogo bierzemy z pierwszej generacji? Proszę napiszcie, kim chcecie, ale oczywiście nie tym, co przyszedłem. Kogo bierzemy z pierwszej generacji? Kogo chcemy zobaczyć? Bo zazwyczaj jak jest koniec, jeżeli jest wszystko w porządku, no to jeżeli są 4 Pokémony jest nabite, to jest bardzo dobry wynik. Na pewno potrzebuję kogoś stalowego, ale to nie będzie pierwsza generacja. Zazwyczaj mam Jelenium, mamy Xernasa i mamy reszta w sumie losowe, wywalone. W sumie to Xernas robi 80% roboty w tej grze, to jest wywalone kogo wybierzemy. Ratata, Ratata ma tu fajny, Ratiken ma fajny ten atak, że następny jego atak na pewno będzie krytyczny, to jest, nie pamiętam jak on się nazywał. Którego Pokemona wybieramy? Heracrossa, dobra. A ja Heracrossem nie przyszedłem tego? Ale Heracross mi się zmieści? Ale Heracross jest z drugiej generacji, czy ja jestem głupi? Heracross jest z drugiej generacji, ja się pytam o pierwszą, moi drodzy. Bartok, wiesz? Heracross jest z drugiej generacji, na pewno. Albo jestem Pinsir? A to sorry, no to dobrze, bo może ja jestem ślepy, ja czegoś nie wiem. No to kogo byście chcieli zobaczyć? Pinsira, tak? Pinsirem. Dobra, czy jeszcze kogoś mogę wziąć? Nie, czyli tylko Pinsirem. Którą myszę w jakimś ładnym klajdzie, ale którą mysza już jest, już mamy Tentacool. Okej, to Pinsir. No dobra, to Pinsir, bo nie, bo chciałem przejść kimś, komu nie przełaziliśmy jeszcze, wiesz? Kim rzeczy ja nie przejmę. Dobra, jedziemy Pinsir. Ale czekajcie, bo jakbym dał Tentacoola, to jeszcze mógłbym wcisnąć Ratatę. Nie, dobra, myślę, że nie przekonało was to. Dobra, Pinsirem. Tu jest te shiny, co wam pokazywałem, ale to sromy, jedziemy dalej. No i tak. Jak się przechodzi ta gra? On my tackle i Lumia Crash. Lumia Crash ładujemy. Jestem głupi, przecież ja mogę chycić tego Caterpie. Trudno. Trudno. Debil ze mnie, trudno. No. Ja nie będę tego resetował, to knola. Dobra, tego nie chytamy, bo to jest nie z tej generacji. Fred, jak ty nie myślisz, ciebie jest taki baran czasami, że to po prostu trzeba wziąć i zadzwonić, Kaś.
No i chytamy też z pierwszej generacji ten PP, nie, Hail też, co? No mogę dać to, ale Lumię Crash wrzucimy potem, ona potem będzie niepotrzebna. Passrat też mi... A, no, a jajka jeszcze mi się no tego już mam 85. Zapomniałem, że mi się jeszcze stare jajka wykluwają. Galonberry dajemy wszystko na Xerneasa. Ten jeleń nie rozjeżdża wszystkich. Srać, gance Gravity i Lunscreen jest bez sensu, tak jak tackle. Żaden z tych ataków nie będzie ostatnim ostatecznym atakiem, bo już mam, wiecie, już to przeszedłem chyba z 7 razy, więc ja już to znam na pamięć i to jest Great Bale, na początku Bale. Tutaj nie potrzebujemy Spiroła. Czy my chcemy Spiroła? A wezmemy, może się przydał. Bo Spirołem nie chyciliśmy jeszcze, nie przeszedłem tego. Więc... No i co? No i jedziemy Lumia Crash. No ja tak sobie w robocie siedzę, bo to jest jaka, wiecie... Tylko bez animacji nawet w robocie siedzę, żeby to szybciej szło. Edgar dajemy na Lumię. Nie używamy nadpinsera. Pincer to czasami... A, tu musimy się modlić, żeby nie miało ognistego. Jesteśmy w... Ognisty jest najgorszy. Bo Moonblast nie jest super efektywny, ani nic mu nie robi. A jest źle. Znaczy robi mu, ale... O, to jest dobre, że ma piwo. Dobra, ale już ognisty to już jest zły prognostyk na przyszłość. Jeśli chodzi o tą taktykę, którą mam, która mnie... gdzie 80% ranów jest skończona. To jest udane. I to jest Gansegal, jakie masz pierwsze Pokemony. Ja też oczywiście będę też na film mówił. To jest Gansegal. Wiedziałem. A nie będę chytał dwóch potoków. O! Mega Horna. Bierzemy teraz orb. Ale mi się udało. Łodisz. Łodiszem nie, bo jeżeli przeszliśmy tą grę, to przy Łodiszu powinien być taki medalik. Wiecie. Mam nadzieję, że stream działa, powinno działać. Widzę, że nie pisujecie. Czy my Łodisza chcemy? Ale mamy baga Pinsara. Dobra. Lulim... O, Wójt, aha, no właśnie. Runa... No i o to chodzi. Działa, dobra, git. Dobra, nie. Trudno, nie łapiemy go, ja nie chcę ryzykować, kurde, Odisha sobie wezmę kiedy indziej. Może jak się uda, to Alakazama bym tutaj... tutaj bym wonił na Alakazama. Na Abre, nie wiadomo. I czy by się przydał? Jakiś stalowy, no i ktoś potrzebuje lodowy, czyli wodny potrzebujemy, Thunder Wave, ale Thunder Wave tylko umie... Jemu nie dałem Thunder Wave'a. Jest dobry Thunder Wave, ale nie na... Nie do tego Pokemona. Dobra, Aurora Beam. Aurora Beam bierzemy za tackle i jedziemy git. Ona, i szczerze, będzie bardzo długo z nami ta Aurora Beam, ten atak. Dopóki nie będziemy mieć Outrage'a. Bind, ale to jest przez kilka, to jest... Dobra, damy za Hardena, walimy to. 230, a my już spankujemy przez te upały. No ja, no trochę chyto, nie? Wiadomo, jak jest hica, no to... A wy nie widzicie kursora. To przynajmniej język naprawił. Magbite jest dobrym atakiem, ale bierzemy balę. A może chycimy jakąś legendę, proszę państwa. Kurde, jakbym chciał Miu albo Mewtwo, bo Jeruna... Bo najlepszy tu jest Golden Punch albo Grab Crew? Nie jak to się... No to co możesz ukraść od kogoś te... Możesz zawinąć od kogoś te... wiecie co? Przedmioty. To też było OP, jak ja tutaj przechodziłem. Za każdym razem jak ja próbuję, to tak próbuję, to nie łapię. Że nie łapię. A mi się udaje, tylko trzeba... Bo to trzeba też... jak ja... Na przykład mi nie idzie... Fajnie, dobra.
Jak mi nie idzie, to nie, to trzeba, no ja staram się zrozumieć to i jakoś naprawię. Mi naprawdę jest bardzo mało, jak na wszystkie próby. Powiedzmy, że zrobię 5 prób, to 4 przejdę całe a w 3 zawsze chycę legendę. Że no bardzo rzadko mi się norma tyle szar. Damy Spirowi normal. Bo to tylko na 10 tur jest. Na razie nie, gra nas nie rozpieszcza, proszę państwa. Wiecie czym? Pokonanami z pierwszej generacji. Przydałoby się. Bo czym więcej, tym lepiej oczywiście na szpilu. Fajnie, bo mam nagrane, to będę miał materiał na YouTube. O, mapa. Dobra. Słuchajcie, ja rozumiem takiego pecha, że w ogóle to jest tak. Ja to też opowiem, bo to jest hit. Wiecie, Ferry jest, no nie jest w ogóle efektywne na stal. I ja raz miałem taki run, gdzie byłem przy wulkanie, czyli na ogień, który fest ciężko jak Xernasa, który to znosi. I potem pierwszy w Elitarnej czwórki miał stalowe. Ja myślałem, że mnie szlag jasny trafi. Drugi miał wodę, nie, był tak, nie, sorry, był stalowe, ogień, woda i dopiero potem smoki. Jak ja się z tym męczyłem. Tego Mega Argon jest super, o. A to ja tutaj nie miałem. A, flecznika nie łapiemy, bo... O, ja wchodzę w miasto. Przepraszam. Zubat. Krobat przyda. Próbujemy, no, może wejdzie, albo nie. Tutaj. Gdzie to jest mi ganz egal, jak ja Pokémon. Dopiero później, jak coś będziemy układać tą jako support, czyli wsparcie dla Xernasa. Teraz to co możemy pytać. Nie, miała Jasrom, miała, nie, Jasrom. Miała, nie chytomy, jademy dalej. Więc po lekku. Gdzie idziemy? Może do wody, co? Woda, ja myślę, że woda nam się przyda. Idziemy do wody, bo potrzebujemy wodnego Pokemona. Że będziemy miał lodowe te. Taki, no chyba, że lodowego, ale to lodowe to będzie, to jest, wiecie. No i się zacięło. Lodowy się zaciął. Chyba, że lodowego, wiecie jak chycimy. No, więc powiem, tu normalnie się tak nie zacina, ale przez to, że streamuję i to się zacina czasami ta gra. Ale po lekku, to trzeba być trochę cierpliwym, moi drodzy. Jakżeście się utopili? Nie jest tak gorąco. Tak, bo ten mem T-Baga. To nie jest tak gorąco, ale nie powiem go tu, bo znowu mnie Twitch zbanuje albo coś. Jak na Instagramie, polecam. Polecam wejść na Instagrama. Ukochana platforma moja, która mnie banuje za nic. Nawet kiedyś nic nie wrzuciłem nawet i mnie zbanowała. Polecam. No i co, nie działa? Proszę o sekundę. Zdjęcie bez majtek. Czekajcie. No. Chyba to otworzymy. Restart. Teraz zapytać, czekaj, że mi odblokują. Tylko można by foty wpisać. Chyba na tym bossie się zatrzymało. Chyba Pinsir może mi tam paść. Wywalone. Nie, ja nie lubię ja w ogóle, ja zdjęć sam, znaczy to stoję, ja wiecie, przez wami sobie zrobię zdjęcia albo coś, ale ja ogólnie samemu sobie nie lubię zdjęć robić. No i działa. No bo zresztą... O, i działa.
Pięknie. Tajdakiem już zdobyłem. Goldak mi chyba raz uratował żyć i to niesamowicie, więc on odpada. Tu też jest wyzwanie. Wiedział Fred mówi, że warto przyjść w tym kontekście o koszulę pytę. Mogłeś by ten powiedzieć, żebyś nie skorzystałeś. Szczerze, ja wtedy był tak mokry, że ta koszulka była tak do mnie przyklejona, żebym się z tym szarpał. Ale kiedyś miałem taką fajną, kurde, jak se zrobił. Koszulka. Team Fredka. I miałem 0,7 na plecach. A tu miałem taką Fredkę. To była właśnie koszulka na Packerhalle. O, jego chycimy. Wiem, że to nie jest ten, ale... I wiecie, co się stało? Jak z jakiego raz ściągłem, to mi w plecach ją rozerwało. Ale ona dużo lat miała, jak trochę urósł. Ja ją zrobiłem kiedy? Na początku studiów. To jak trochę urósł. No i... O, Maryland też jak przyszedł. Tak jest dobry. No i pękła i nie mam takiego szoku. Przyklejonej przyklejonej, tak przy dzieciach. Wiesz co, lepiej, żebym się przykleił do koszuli niż do tych bajtli. Słuchaj, Santy, ja nie wiem. Jakie ty masz wymagania wobec mnie? To jest skandal, to jest skandal. Uperem też żeśmy tutaj przeszli. A, mogę Aurora Beam, dobra. Padł. Mamy tego, mamy tamtego, więc jest git. A i będziemy mieli super ten. Fajnie, że wniosek uchwycił, bo jest kamienny, będzie kamienny i wodny. Właśnie, a patrzcie, a propos. Na niego, na Baraxyna będzie przecież elegancko. A, padło. Skromne, nawet ubrań na fetecie nie wymagam. To jest mi kto. Kosa, binda, jadem. Nic nie widać. A! Dobrze ci powiedzieć, przepraszam. Jesteśmy przy Ivy. Przepraszam was bardzo. Dobrze napisać Bartox, bo normalnie... Ja to na chwilę wyłączyłem i... Przepraszam was bardzo, zaraz pokażę wam co się stało. Kurde, a ja też nie wiedziałem, no mówię, gdybyśmy się w ciemności... Ale myślę, że się utopiliście, ale nie, że w ciemności, myślę, że się utopiło, bo jest tak gorko. Pary atak. Mamy Shiny Spiroa. O nie. O Jezus Maria, nie będzie problemu z tym Taurosem. Night Slash, tak? To jest nasz do końca. Mamy Shiny tego, ja nie wiem jak to się dzieje, ale... Zubata, Poison Fang, tak, Poison Fanga dajemy. Bardzo was przepraszam za tą ciemność. Nie, po prostu no nie zauważyłem, wiecie, byłem tak pochłonięty grą, że no nie, mój błąd. Już wam pokazuję poksy. Mamy tak. Pinsara. To go zmieniłem, bo po co? Ale mamy Shiny Spiroa. A to nie jest, przepraszam, to nie jest Shiny. Znaczy, że zatańczy coś głupiego, no. To jest, że z Terra ten, to nie jest Shiny, przepraszam. Ale jego chyciliśmy. Jego chycili, on będzie kamienny, woda i to będzie bardzo dobre... Dobra, trudno pisać. No i cyk, i mamy Night Slasha. Super efektywne, nara. Ja myślę, że Shanty potem jakby to zrobił, to byś do niego kleiła bardziej niż tak. Ładnie. Ja będę klej sprzedawał, wiecie. Ja powiem, dobre, chcesz się tak, cześć, chcesz się przykleić do czegoś? Nie, Fred, ty powinieneś, nie wiem. Goldin. Goldina. Lecimy na wszelki wypadek. No. Ale mamy już 3. Czwarty by mógł być inny niż wodny.
Ale chycimy na wszelki, a potem go zmienimy jak coś. A tam wywalą... Mamy Golina. Po Golina nie przyszedliśmy. Ja z tym mogę być obleśny, tylko w drugą stronę. No dokładnie. Ty sukni. Dokładnie, to w drugą stronę. Ale działaj w jedną stronę. Dobra, super atak mu domy już. O, Ryoyu Kobayashi. Ale ja mam Ryoyu Kobayashi, więc nie chytamy. Jademy dalej, proszę państwa. 28 level. Bak teraz damy oczywiście Pinsarowi, który leży. A, w ogóle właśnie, ja tego Gyardosem Magikarpia nie przyszedłem. Weź uda mi się, bo ja się nie odparę nigdy, więc... No właśnie Clydy są dobre, nie? Przecież było możliwe wszędzie, nie? Ja się musiałem w galotach męczyć. Daruj nam szczegół. Ale no wiecie... O, jego to już chyba pokonuje 1640 roz, nie? Dobra. No nie, no masz Magikarpia, ale Lumie Crash mi już się kończy. To jeszcze Magikarp mnie pokona. Wyrzucę z 50 kg, da mi się, będę fajnie się ucierać. No wiesz co, jeżeli to jest twój cel, Shanti, to robsuję zawsze. Dobra, więc slasha. Mamy 30. Mamy 30. Air Ice, tak, dajemy. O. Construction site, tylko... Po co ja bym miał tam iść? Voltorbem już tam przyszedłem chyba, nie? Nie. Tam by nie idziemy, bo tam są trujące, a ja muszę unikać trujących. A beach to jest woda. Witam serdecznie, witam Dominik, witam serdecznie. Dominik, właśnie żeśmy cię obgadywali za to, że jakie piękne zdjęcia mi wysyłasz telepatycznie. Jesteś, czekaliśmy na ciebie. Czas na taniec radości. Nie na żarty. Więc wiecie, dobra, idziemy do Construction Homicide, no bo co? Dominik Toretto, ponoć wysłasz Frodowi zdjęcia swoich ud. Nie, bo on mi napisał, że albo mu się... O, pięknie. Trujące. Albo mu się uda to wysłać, albo nie. Tęsknić, dokładnie, tęsknić. Cieszę się, że jesteś. Mimo, że późno. Dobra, mamy... Albo Machopa wziąć, co? Ja na jednym zdjęciu by się nie zmieściło moje udo. Dlatego mi telepatycznie to wysyłasz. Ej, ochyca tego Machopa. Ja go zabiję wszystkim w sumie. Dobra, trudno, nie chycemy. Źle nacisnąłem. Trudno, jedziemy dalej, no. Mamy jeszcze wybór, bo potem już musimy konkretnie, jak będę już miał więcej tych Pokemonów, to przyszedłem. Ale tu mamy elegancko. Lumia Crash na niego, a na niego będzie Vice Grip. A, Lightscape. To... Dobra, chytamy go. Machopa, tak. I zamieniamy go co? Za Chouti, ale ja tu mam taki słaby skład. Nie, no ja bym go zostawił. To by to Goldina bym wytorbił, trudno. Ja już bym Goldina wytorbił, szczerze mówiąc. Oby się uda, albo nie uda. Ja na jednym zdjęciu by się zmieścił, dobra, nie, więc nie mogę wysyłać, bo nie mam tyle miejsca w telefonie, żeby takie dużo zdjęcia robić. Ten bo pies mnie z nudów gdzieś spróbuje. No to ty go zjedz też. Nie podobno jak ja byłem jak mały, no to z wszystkich gryz i dopóki moja muter mnie też nie ugryzła, no to już potem tych nie gryzlić. Nie żebym coś sugerował, nie? Tylko mój taki przykład, mój przykład. Aromaterapii. Wypadł mi z tym. Backbite. Backbite jest git.
Magma jej dajemy. Spiroła. Crunch. Crunch jest dobry, ale nie w robocie, pamiętajcie. Za absorba damy. O, Team Plazmy będę mieli. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, że nam się Team Plasma wlosował. A, właśnie, najgorszy jest Team Magma jeszcze. W tej strategii Team Magma zabija mnie kompletnie. A, on nic nie robi. Aurora Beam, bo to jest super. Moonlight jest efektywny. No i potem jest atak taki jak Moonlight, którym wszystko nie, to wstajesz i nie wychodzisz, nie? Tak grał. Nie, Quick Guard nie chcemy. A, pokonaliśmy już go. To ładnie, HP up. Tak, damy oczywiście do tego, do Xerxesa, jedziemy. Domia Crash, cyk. I jest super efektywnie. Wii. Fale by się przydały. O Jezus Maria. On by się przydał, kurde, ten stalowy on by... No. Dobra, trudno. Team Magma ostatnio mnie zaorał, ale na 165 poziomie. No właśnie, ja mam problem z tym Magma, że ja się przez nimi męczę, bo atak Moonlight jest na ogniu... Na ognisty jest słaby i po prostu... Mamy Firoła, moi drodzy. Zmienia to wszystko, zmienia to naszą grę o 360 stopni. I jadymy. Headbuta domy za tackle oczywiście. No jego nie chwytamy. Właśnie jakiś kamienny by się przydał. Bo znając życie, moje szczęście. A właśnie, będziemy mieli dwa furgające, będziemy mieli Firoła i Zubata, to jest bez sensu. To jest bez sensu. Ja wolę mieć już... Wolę już tego Spiroła zamienić na coś. Ja już wolę Spiroła zamienić i zostawić Zubata. Rock Tomb. No, pięknie, jest 39 ten jest Raja. A tu mam trenera, to nieładnie. Więc to trzeba psychap. Nie, wywalam psychap. Nie mamy placu na psychap. Tu co? O, to jest dobre. Zasas Miktosa. To już wolimy zostawić Luftmysza niż mieć Spiroła. Jak będzie jakiś fajny Pokémon z pierwszej generacji, co nie mamy, ale innego typu, bo mamy za dużo furgających, to bierzemy. Nie no, tam sobie Machampa ogarniemy. Chyba, że czekajcie, nie. Chyba, że go chycimy. Trudno. Bo chcę go zamienić za Machopa, żeby mi link kabel nie wskakiwał, wiecie? Tyle ewolucji w jednym odcinku. A trzeba zobaczyć, co będzie w następnym odcinku. No, patrzcie. Jest, dobra, mamy Machampa. I za Machopa go zamieniamy. No po co ma mi... jak mogę mieć tam Citrus Berry... O, Dojo. Bierę, albo Power Plant.
Power plant, bo tam elektryczne coś chcemy. Magnetona, już przeszedłem, magnezonem chyba. Ale pójdziemy, choć wiem, że stalowe, ale tam może mieć elektryczne zapać. Dobrze by był łatwiejszy dużo, bo tam wiesz, no a Vultorbem nie przeszedłem tego, no i to mi się podoba. No i stal, ja wiem, że stal, wiem. Ale... No i zamienimy go, bo zamienimy go za Firoa. Bo wolę mieć już Golbata niż Firoa. Trochę różnorodności w tym teamie, bo on teraz to jest bez sensu, to jest Gancegal, kogo my tu mamy. Ale potem to będzie, no, potem to będzie miało znaczenie. O, już idziesz na szpil, no ja też będę oglądał, więc luz. Ja już idę na szpil, dziękuję za sztym, towarzystwo czatu, świetnie się bawiłem. Dziękuję bardzo, szpil po afterze. Nie no, ja dzisiaj afteru nie ma, jak coś do mnie już mówię. Właśnie będę szpil, ja leca. Ale tak, chciałem, Byskoter jeszcze bardzo serdecznie dziękuję za 30 zł. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wsparcie. Oczywiście możecie wspierać kanał Fred Gra, tutaj macie link w opisie. Oczywiście też subskrypcja i tak dalej, więc serdecznie zapraszam i dziękuję Ci bardzo serdecznie, że byłeś. A my jeszcze sobie sekundkę dokończymy, spokojnie. Myślę, że tak minimum 50 level to też to zrobimy, więc po lekku. Raz noc, to jest dobre, ale... Ja kur... Pikachu już jest tam przyszedłek, Raichu, więc nie ma co. Nie chcemy tego. Podstawna defensywa, dajemy... Spokojnie dzisiaj ten gra żółw. Jaki żółw? Taki. Hornleaf. A, i Hornleaf weźmiemy za Light Scream, ale tylko naprawdę na krótki okres czasu. Double hit. O, double hit, wezmę. Nie, on jest słaby, ale nie. Nie biorę double hita. Air Cutter, tak jest, wezmemy za Minlocka. Na mojego psa patent też go ugryźć nie działa. Myślicie, że nie próbowałem? Ja nie wiem. Ja tu tylko wiesz. Ja tylko daję propozycje. Znaczy nie propozycje. Ja tylko opowiadam o swoich przeżyciach. Ja tu nie daję żadnych propozycji, przepraszam bardzo. Wiem, że Earthquake też zaatakuje Xernasa, ale... Ale to będzie chyba lepsze. No. I ten Pinsir to jest złoto. Bartek. Możesz łeb. Dzięki temu ja nie będę musiał tego chytać. Wiecie czego? O nie, miałem bala, a teraz jest bala reprezentacji Polski. Bo ktoś obcy musi ugryźć, a oferujesz pomoc? Nie, bo zęby swoje. Nie wiem powiedzieć, ale ja mam fez mocne zęby. To nie jest ten, tylko że ja miałem mleczaki z korzeniami, więc nie chcę nic gadać. Ja mam bardzo mocne zęby akurat. Bardzo ciężko się wyrywa i zdrowe. Już babka jak mi wyrywała, jak mi wyrwała ósemki, to się spociła, aby... No to też jest żart, którego nie mogę powiedzieć na Twitchu, no. Ale pewien pan w płaszczu w smyku. Ornif? Ale mnie tu jedzie, ale mnie tu jedzie. O, patrz, wiewióra mnie rozwali, a nie jednak. Ale muszę go ten... Akurat taki mutant, ale nie, no serio, ja miałem zawsze z zębami to kurde. Miałem aparat na zęby, to musiał być... To musiał być od razu stały, bo jak miałem ten przenośny, no to się ten drut po prostu wyginał, te zęby się nie chciały ruszyć w ogóle. No bo stoimy tak, jak nas Pan Bóg stworzył i potem... Godasz do nich, nie, co ty? Juli to mają. O, pierwszy raz widzę, że ktoś jest szybszy od...
Ternas, ale Raichu nie chcemy już. Mamy w sumie skład praktycznie. Vital Show jest fajnie, fajnie. Fredowa Pelgryż, tak, co powinien pan w płaszczu w smyku? Co powinien pan w płaszczu? No, się spocił. O, super czam, dawaj, jest super. Dobrze, i teraz tak. Żeby myśmy to zrobili, Aurora Beam na furgającego. Nie mogę dać już. Nie mogę dać F-Quicka, bo za mało Externaz nie ma pełno HP i byśmy dostali trafciry. Oczywiście, jak zgranicie, znowu jestem głodny, nie? Bo mnie. Zwykle jestem na streamach głodny. To nie jest, że nie jem, bo jem. Wreszcie mi, ile ja jem. I nie ty je. Przepraszam. Ale też wiecie, ja to mi ruszam się. Ruszam się. To tak może być. O, to jest nie problem te. No, Xarnatu nie musi przeżyć, ale przeżył, elegancko. Dobrze, miłego oglądania, miłego szpidu wszystkim. No to na razie, cześć, trzymaj się, dzięki, że byłeś, Dominik, fajnie. No i my też na tym zakończymy, myślę, że się skończymy, bo muszę, no... Kurde, Hugo też chcę nagrać, dużo fajnych planów jest do 20 lipca. Trochę czasu, ale mam. No, trzeba się wziąć. I na tym zakończę, proszę Państwa, szpil, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie wszystkim No i co, do zobaczenia we czwartek na streamie z Need for Speeda i Tunkara. Zapraszam, bo warto, bo jest bardzo przyjemny, taki fajny, lekki stream. A za tydzień tam ogarnę tego smoka i ognia w Pokémon. Wiecie, w Pokémon Liquid Crystal. Więc ja Wam bardzo dziękuję.